Yn ein diwylliant materol ni, y dolyg a'i holl sbloed ydy gwyl bwysica'r gaea. Rydyn ni'n gwario miliynau ar brynu cardia, coed dolyg, gormoda o fwyd o diod, ac wrth gwrs, tegana. Mae dynion busnes y stryd fawr wrth i bodd yn derbyn y dolyg traddodiadol newydd hwn. Ond nid felly bu o hirioed. Yma yng Nghymru, prin yn nodydd y dolyg. Ella ar reidi'r capal neu'r eglwys ac efalla ceid oren neu afal yn anrheg, ond dyna cyn bellad ag yr ai hi. Y diwrnod pwysig yng nghalendr pawb oedd dydd Calan, a'r holl arferion oedd yn ymwneud â hwnnw. Mae llawer iawn o'r arferion sy'n gysylltiedig â chyfnod y Calan yn ymwneud â dod â ffrwythlondeb yn ôl i'r tir, a'r adeg pan fo'r haul ar ei wana, a'r fam y ddeiar fel petai mewn trwmgwsg. Cofiwch mae Rhagfyr yr 11 ydy'r dydd byra, a fod yn ddydd gwyl ers canrifoedd lawer. Mae llawer o bobl heddiw yn honni yn bod ni wedi colli golwg ar wir ystyr yr wyl. Ond be oedd hwnnw tybed? Gwyl lladd hen frenin yr haf a dewis brenin ifanc newydd egniol yn ei lef oedd hon. Brenin fysa'n dod ar hael a'i wres yn ôl i'r tir. Ond sut oedd gwneud hynny? Wel, drwy orchest wrth gwrs. A mi oedd gyn orchast le amlwg yn hen ddefodau canol y gaea, yn doedd Meret? Wel, ar gan yn arbennig yn te, John, a mae yna wahanol fatha hwnna, ydych chi'n gweld. Parti tu allan, parti tu mewn rwan te. Wel, pwy sydd yn gwybod mwyaf o benillion? A y bobl tu allan, neu rei tu mewn. A pan oedd i'n dynffliw tynnu nhw, a bod nhw wedi anghofio pennill ydwch te, pa mor gyflym oedd nhw'n eich i weil arall ar y peth ar wneud pennill yn y fan ar lle. Wedyn, mae yna gystadlu a gorchast ar ddatrys dychmygion. Y bobl tu allan yn gosod y dychymyg, bobl tu mewn yn gorfod trio i atafo. Yna mae yna wedyn dres tafod. Pwy sy'n medru canu gyflyma a deud y geiriau yn glir yr un pryd. Ac yn wir mae hwn yn cael ei gymlethu weithiau, lle roedd gofyn i berson wneud hynna a dawnsio ar yr un pryd. Ond yr un ora, enghraifft ora, di cyfrif geir te. Rhywbeth fel hyn. Beth yw raso garw blewyn man ymlaen, par gafr am bod i'n pori, gylla chylun ar y dyddiau clirwng clarwn dyna, raso blewyn garw man ymlaen, par gafr, gafrdy, byrdy, melang gyffondi, ystlwys y chytyn ac yn ffond y a wedyn, gafrgoch, byrgoch, melang gyffongoch, ystlwys y chytyn ac yn ffongoch. Wel dyma ni'n dŵad gyfeillion di niwad, I fofyn am genad, I fofyn am genad, I fofyn am genad I ganu. Rhowch glywad wir doethion pa faint i'ch o ddynion, rhowch glywad wir doethion pa faint i'ch o ddynion, a beth yn wych union, a beth yn wych union, a beth yn wych union i'ch enwau.